Here's a chance for you to take a tour of Aotearoa, practicing your pronunciation on the way. Let's start with Cape Reinga and head south. Whakarongo mai. Te reinga, Cape Reinga. Te reinga, te reinga. Kororareka, Russell. Ko, ro, ra, re, ka. Kororareka. Tāmaki Makaurau, Auckland. Tā, ma, ki, ma, ko, rau. Tāmaki Makaurau. Rāhui Pōkeka, Huntly. Rā, hui, pō, ke, ka. Rāhui Pōkeka. Tauranga moana, tauranga. Tau, rā, ngā, mō, a, nā. Tauranga moana. Kirikiriroa, Hamilton. Ki, ri, roa. Kirikiriroa. Te rotorua nui a kahumatomo moi. Rotorua. Te, ro, tō, rua, nui, a, ka, hu, ma, tā, mō, moi. Te rotorua nui a kahumatomo moi. Tau pō nui a tia. Tau pō. Tau, pō. Nui, a, tia. Tau pō nui a tia. Tūranga nui a kiwa, Gisborne. Tū, rā, ngā, nui, a, ki, wa. Tūranga nui a kiwa. Ahuriri, Napier. A, hu, ri, ri. Ahuriri. Here taunga, Hastings. He, re, tau, ngā. Here taunga. Papaioea, Palmerston North. Pa, i, o, ea. Papaioea. Te whanganui a tara, Wellington. Te, wha, ngā, nui, a, ta, ra. Te whanganui a tara. Whakatū, Nelson. Wha, ka, tū. Whakatū. Waiharakeke, Blenheim. Wai, ha, ra, ke. Waiharakeke. Te ahi kai koura a Tamaki te rangi. Kai koura. Te, a, hi, kai, kou, ra, a, ta, ma, ki, te, ra, ngi. Te ahi kai koura a tama ki te rangi. O Tautahi, Christchurch. O, tau, tahi. O Tautahi. Te tihi o maru. Timaru. Te, ti, hi, o, ma, ru. Te tihi o maru. Te oha a maru. O amaru. Te, o, ha, a, ma, ru. Te oha a maru. O te poti, Dunedin. O, te, po, ti. O te poti. Waihopai, Invercargill. Wai, ho, pai. Waihopai. Murihiku, Bluff. Mu, ri, hi, ku. Murihiku. Rakiura,
Stewart Island. Ra, ki, u, ra. Rakiura. Hope you enjoyed your tour of our beautiful whenua. Practice these kupu wāhi as often as you can. Hoake!